Niam ntsej muag, koj tuaj nyiag kuv cov taws no dua na. Taws no koj cov. Kuv li koj xav tus, ntsej muag ko, koj xav ntaus kuv puas yog? Koj xav ntaus, koj xav tias puas yog? Ntaus ntaus peb. Koj heev ntaus tes pob tes sob. Tau. Koj los yeej paub ib yam thiab mas. Koj paub tias kuv tus no muaj peev xwm npaum li cas? Koj yeej tsis luaj kuv na. Kuv yog cov heev tsis heev, kuv yog cov heev tsis heev. Tau tuag na, koj yuav tuag. Ces keej ib yam xwb yog. Keej tshaj kuv yawg. Koj nim npaum kuv na. Koj twb tsis yeej kuv, koj khiav kuv xwb na. Tshaib plab ces mus tsev, lwm hnub wb noj tso tso mam tuaj ntaus. Nyias mus nyias.